Filmi da. Ja. Representin siis Sean Evans. Kas veel ei tea, siis Blair's Mega Death Sauce. Väidata, et üks maailma teravamaid hot sauce. Tegime kastme, spetsiaalkastme kanade jaoks. Ise tegime. Ja ise tegime. Kassime läbi. Aga selleks, et asi oleks nagu päris nagu tõsiselt võetav, siis me mõlemad paneme ka väikse tilga peale. Lihtsalt kontrollimaks, et kuidas see elu läheb. Sina võid mulle, mina pean sulle. Aga vaatud, sa saab palju ei pane. Kas on ilged stiki? Ilged stiki, jah. Vaatad, see ei kukku mingi. Nagu hullu ei teinud. Kuidas see seemne sulle siia peal? Ma arvan. See on okei, jah. Me ei tea veel, mis seda tähendab kõik. Aga seda peab proovima niimoodi, et algul seda kastme kaasa ei võta. Ma arvan. Arvada. Ma arvan küll, jah. Äkki niimoodi nagu harjutamiseks. Ai. Ilma kastmed. No, siia lihtsalt. Natuke tuleb oodata, aga ma arvan, et see tuleb kastmed juurde panna vist. Kuule, aga see on jumal hea aroom. It's starting to hit my face. On hea. Ma proovin seda kastma. See ei olegi nii hulle. Siin mul ei ole midagi. Kastab jah. Kusjuures ma arvan, et see oleks isegi roonjana. Olen fokusest vaata. Ma olen proovida. Oota, mitte vee. Ma arvan, et roonja võib seal. Võta väikemus. Ma olin, ma proovin selle. Ei, no võtta sealt, mis sa tahad. Ma väga palju tahad sulle anna. Nüüd ma tunnen seda. Võtta taga. Nüüd ma tunnen kastma. Selline ma. Nüüd ma tunnen kastma maitset juba. Ole. Hea va? Kus juures mulle meeldib see aroom? Aju plahvatatud. Ei, veel ei ole. No, ütleme, et nüüd hakkab tulema. Nii, nüüd plahvatab. Mul on kolmeni, ei tea. Sa võtsid selle kastmega ka juba, jah? Jah. Oh, näed, te tegid see ruum asja ka juba, et see on turnu. Näe? No, ütleme nii, et ta on kange, aga... Kus juures see... Ta on nüüd... Sellel on viit sütik, on päris pikk. Aga... Mul hakkab nüüd tule. Aga see ei ole nagu... Noh... Oot. Ütleme nii, et need Texas omad on isegi maitsvamad. Jaa, aga Texas omad löövad kohe. Jaa. Siis need ei ole... Noh, ütleme nii, et... Ma isegi oleks arvan, et on kangem. Ma arvasin midagi sellist, aga... Jah, õnneks ei ole nii hull. See on nagu... Jah, hära käega võtta. Mees on aga. Mitte midagi ei juhtunud. Panen keel vastu lihtsalt. Jah, panen keel vastu. See on parem näite. Kui teie. Ta nagu kõrvetab kuidagi. Mul on just see, et mul tõmbab nagu kogu selle laiali.